Básicamente un mantenimiento es esto, desarmar todo el reloj, pieza por pieza, tornillo por tornillo. Se verifican que los engranajes o las ruedas pues estén bien, que el circuito y la bobina estén bien, estén en parámetros pues normales, y así queda la platina. O sea, donde va encajado todo este reloj, le sacan esta platinita. Ya esto se lava, se vuelve a armar y, y se hacen mediciones para ver si el reloj va a trabajar con normalidad. Ya les sigo contando.